Mira la luz. Hola, good morning, buenos días, ¿cómo estamos? Ay. Oh, es que se está comiendo sus galletitas. Buen provecho. ¡Ah, son nachos! Esa ardilla es mexicana. ¿Ya lo viste dónde está? Míralo, ahí está. La luz o la oscuridad. Es que viven en el medio del edificio, porque ahí se protegen harto. Pero míralos, ahí andan. Ellos ya andan en la luz.